ဝိပဿနာဉာဏ်ရဲ့အရှုကအာယုံဖြစ်တဲ့တရားတွေကတော့လောကီစိတ်စိတ်တဲ့ယုတ်တရားတွေဖြစ်ပါတယ်။ဒီလောကီစိတ်စိတ်တဲ့ယုတ်တရားတွေထဲမှာလည်းကရိယာစိတ်များကရိယာဇောစိတ်များကတော့ယဟန္တာအရှင်မြတ်တို့ရဲ့တဏ္ဍမာတာဖြစ်တဲ့စိတ်တွေဖြစ်တော့မိမိတို့ကလည်းပုထုဇဉ်ပဲရှိနေသေးရင်တော့ကရိယာစိတ်တွေကိုထည့်ပြီးဝိပဿနာရှုနေဖို့မလိုပါဘူး။နောက်တစ်ခုကတော့ဇန်ဒီမှာလည်းလာဘီနောဧဝဇာနာဓမ္မသူပါကတာဟွန်တိဆိုပြီးတော့ဝိသုဒ္ဓိမေမဟာဒီကဆရာတော်ကရှင်းလင်းထားပါတယ်။ဇံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာဒါလင်းဇံတရားတွေကအထင်ရှားတယ်။ဇံမရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာဇံတရားတွေကမထင်ရှားဘူး။မထင်ရှားတဲ့အတွက်မိမိတို့ကဒုက္ခဝိပါဒကပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့မိမိတို့မရတဲ့ဇံတရားတွေကိုဝိပါဒနာရဲ့အရှုကအယုံစင်းရင်းထဲမှာထုတ်ပယ်ထားနိုင်ပါတယ်နော်။ဒီတော့ဝိပဿနာရဲ့အရှုကအယုံဖြစ်တဲ့လောကီစိတ်စိတ်တဲ့ယုတ်တရားတွေတဲ့ကလည်းဘယ်တရားကနေစပြီးဝိပဿနာရှုမလဲလို့ဒီမေခွန်းတစ်ခုပေါ်လာတယ်။အဲ့ဒီမေခွန်းကိုဝိသုဒ္ဓိမေအထေကရဒုတိယတွဲဆောင်မြတ်244မှာအထေကရဆရာတော်ကဖြေထားပါတယ်နော်။ယေပိသသမ္မတနုပကတေသူယေယတပကတဟွန်တိဒုက္ခိနပရိခံကိစ္ဆန္တိတေသူတေနသမ္မတနံအာရဝိတဖံယေပိသအကျဉ်သင်္ခါရတရားတို့သည်လည်းပဲသမ္မတနုဘဂအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်၍ယူပါသုံးတန်ချင်းခံထိုက်ကြပါကုန်၏တေသူထိုလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်၍ယူပါသုံးတန်ချင်းခံထိုက်ကြကုန်သောယုတ်တရားနံတရားတို့တွင်ယေရူပရူပဓမ္မအကျဉ်ယုတ်တရားနံတရားတို့သည်ယတအကျဉ်ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်၏အတိညာ၌ပါကတာထင်ရှားလာကြကုန်သည်ဟွန်တီဖြစ်ကြလေကုန်၏ဒုက္ခေနာချမ်းချမ်းသာသာလွယ်လွယ်ကိုကိုပရိက္ခဏဉာဏ်ဖြင့်ပိုင်းခြားယူနိုင်ခြင်းသို့ဝါသိသိနိုင်ခြင်းသို့ကိစ္ဆန္တိရောက်ရှိကြလေကုန်၏တေသူထိုထင်ရှားရာလွယ်ကူရာယုတ်တရားနံတရားတို့၌ဒေနထိုယောဂဝဆရာပုဂ္ဂိုလ်သည်တမ္မာတဏ္ဏအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်၍ယူပါသုံးသချင်းတမ္မာတဏ္ဏလုံငန်းရကောအာရဝိတဗံကြိုးစားအထုတ်သင့်ပေ၏သူကဒီလိုဖွင့်ထားတယ်ဝိပါဒရဲ့အရှုကအာယုံဖြစ်တဲ့မိမိရဲ့နေပဲနဲ့အညီမြတ်ပေါ့စွန့်နေတဲ့ဒီလောကီစိတ်စိတ်တဲ့ယုတ်တရားတွေတဲ့ကအဲ့ဒီယုတ်တရားနံတရားတွေထဲမှာအကျဉ်ယုတ်နံတွေကမိမိရဲ့အတိညာမှာထင်ရှားတယ်ချမ်းချမ်းသာသာလွယ်ကူနဲ့လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့သိသိလို့ရတယ်ထို့အတိညာ၌ထင်ရှားရာချမ်းချမ်းသာသာလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့သိသိလို့ရနိုင်ရာယုတ်တရားနံတရားတွေကနေစပြီးတော့ထိုယောဂီပုဂ္ဂိုလ်သည်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရေသုံးတန်တင်ရွှူပွားသုံးတန်ချင်းဝိပဿနာဘာဝနာလုပ်ငန်းရကိုစတင်ကြိုးစားအထောက်ပါဆိုပြီးဒီလိုတိုက်တွန်းထားတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲ?အရှုကအယုံတွေကယုံလဲရှိတယ်၊နံလဲရှိတယ်၊နံဒီမှလည်းများစွာရှိတယ်၊ယုံမှလည်းယုံ20နဲ့18ပါးတဲ့ကဒီအပိုင်းရောက်ရင်တော့ယုတ်တူတွေလွတ်လပ်ပြီးတော့ယုတ်အစစ်16မျိုးရှိနေတယ်။ဒီ16မျိုးကလည်းကလလုခေါ်တဲ့အမုံလေးတွေအနည်းနဲ့ဖြစ်တော့မျက်စိမှာပဲမယ်။ယုတ်ကလအမျိုးစားက6မျိုး၊ယုတ်မျိုးစား54မျိုးအထိရှိနေတယ်။သောဌာန42ကုဋ္ဌဓမ္မရှိတဲ့ရုပ်စိတ်တွေကိုအကုန်လုံးရှုရမှာဖြစ်တော့ရုပ်တွေကလည်းတိတ်များတော့ဘယ်ရုပ်ကနေစရှုမလဲဘယ်နံကနေစရှုမလဲဆိုတော့ဒီမေခွန်းကိုသူကဖြေထားတယ်ဖြေထားတဲ့အပိုင်းမှာထင်ရှားရလွယ်ကူရရုပ်နာကနေစပြီးတော့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာ၄သုံးတန်တင်ပြီးရှုပွားသုံးသပ်ပါလို့ညွှန်ကြားတယ်ဒီညွှန်ကြားချက်ကိုဘာကြောင့်ညွှန်ကြားရတယ်ဆိုတာနဲ့ပတ်သက်လို့ဝိသုဒ္ဓိမေမဟာဒီကာဒုတိယတွဲစာမျက်နှာ391မှာအာသရိယဓမ္မပါဠိအမိရတဲ့ဆရာတော်အရှင်ဓမ္မပါဠိအမထေရမြတ်ကရှင်းထားပါတယ်နော်တေသူတေနသမသနာအရဝိတဗံယထပါကတံဝိပဒနာဘိနိဝေသောတိကတဝါတေသူထိုယုတ်တရားနံတရားတို့တွင်တေသူထိုထင်ရှားရာချဉ္ဉံသာသာလွယ်လွယ်ကူကူနှင့်သိသိ၍ယနှံရာယုတ်တရားနံတရားတို့တွင်တေသူထိုထင်ရှားရာချမ်းချမ်းသာသာလွယ်လွယ်ကူကူနှင့်သိသိရရနိုင်ရာယုတ်တရားနံတရားတို့၌ဒေနာထောယောဂဝဆရာပုဂ္ဂိုလ်သည်သမ္မတဏံအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာယေသုံးတန်တည်းရွှေရှုပွားသုံးတန်ချင်းသမ္မတဏံလုံငန်းရကောအာရဘိတဗံကြိုးစားအထုတ်ထိုက်ပေ၏ယထပကတံဝိပဒနာဘိနိဝေသောတိကတောဝါယထပကတံထင်ရှားရာလွယ်ကူရာကိုဝိပဒနာဘိနိဝေသောနှလုံးသွင်းဝိပဒနာဘာဝနာနှလုံးသွင်းရှုပွားခြင်းသည်ဟောတိဖြစ်ဣတိကတဝဤသောနှလုံးပတ်၍အာဟအထကရံဆရာတော်မိန့်ဆိုတော်မူခြင်းဖြစ်ပေ၏အဲ့ဒီစကားလေးပဲဒီနေ့ခေတ်မှာစကားများကြတာဘာပြောလဲဒီထင်ရှားရလွယ်ကူရယုတ်တိနန္ဒီတဲ့ကယုတ်တိနန္ဒီမှာ
Yoga was a book, and this I do not like I don't have to be but I should work on the yam. Pajon letters for ye, Yata Bagada, we but not being you got to go. We but not alone than she got us, Tisha, Logu Yago, no longer than she got ya, dear, Takras Yaroga, no long by Bido, Prince of Jim Pit. And is a galley give you, we but not Raga, Tisha, Logu Yago, that you are as a gago. Kick up, Belu Badab Janile. Boyago, that you are a Maborago machinist at Bonsan of Pit. Boyago, you are as a be Dudo Kick up, Badab Janet. Dimara Bagadan, so we don't look at it. Tinsha have it. I tinsha is raga, bari lelo made a yodi, nandi borava. Yozraga, yoga and in a pit, yoga, dagwen, and a Saint Good Yogi Bogu, Yogi Pajone. Namaruva Brisida, Yana Bisa Briga, Yanogo, Chacho, Lager, Bima, Dita Madana, Yasra Satin, Josania. Tine, we badna quen, Jonah Winlade. Yozra Valle, Madibu, Nansra Valle, Madibu. A Jondia, Jodia Valle, Madibu. Madidari, the bony town bureau, come and turn down a wind tang at a book at the Bioni de Saga. Mahoba, who do send it to Nalevo, look at it. Did a yodi nanny go to get any jazz, shoot at BB? A jondi, a jodi, go to any jazz, shoot at BB. Eddie yodi, Eddie nanny, Eddie, a jondi, Eddie, jodi, dega, bed yagan is happy. We bought an assume less with a megongo that do got pianita. Pire Kama, we bought the Nazuraga, Tinsaya, Logu yagan is happy, and Logu yadelo. Nalong by Bido, Atakras Yaroga, Miso Nijim Pide. Dabi Meso Bido, she must a gali to eat her body. Eddie Dabi Meso as a gagura, Dinik Kiga, Maminion's Hontaja. Dabi Metropale. Loga Imadiga Idi, the shows a gabio jade. Dabi Meso as a galong machine, the gome. Hola, Eddie Dabi Mebe. Pesabana, Nubat Handy, Ubayena, Ubat Habedawa, and no one did that door at Damadi Daba. Pana Toto Ben Tinsha Ya Lugu Yaga Savio, we bought the Nabawa Nagamatan Nalong Dun Shuba at the Pipa Dolebe. Pisan Nobanga Lant Night. Nuba Tandi be Adinan Matina, Mamila de Yodian and Yado Golebe. Uba Yena Aja Uba Demi Abhin. Uba the Habidawa Adinan and Tena on Bulo Yue. Anawa de da dova, a jet jamashi, goes in on the lion dama de daba, and is a doga, not done like an eye don't dandy, you are sure, but don't that chinga type it. She vainly murdered Tinsha and Loguyagan is Sashuba. No bangala, young love is swinging up. At the Yama Matina Mamila did a Yodia Nandia de Gole. A young Ube dummy up here, at the Yana, Tela on Josa Ato Bido. Yonan de go. A joy a jam machine goes in on Lakana, don't that dim me, we but not you, but don't that bar to get the look new jata, no? A look new jaja, yes, you know. Boy, I lead that go that should be Mabora Jaro, Mashua, who said, Bones on your hodler. Mohu. To have you measured as a gag would tell you, Majibin, Gunaga. Yata Bagada, we but not being with Doddy Gadwas, the only logo that GB beyond each other is a half shiny. The peggo that GB, not the peggo, Machiro. Here's only look your name, huh? မပြောနိုင်တော့တော့ဒီအပိုင်းမှာဥစဉ်အနတ်နှစ်ရက်ဆက်ဆက်ပြီးတော့ရှင်းနေဖို့လိုနေတယ်ကန္နတရကတော့သင်္ချာရသင်္ချာတယ်ဆိုတာဘာလဲပေါ်တယ်ဆိုတာဘာလဲဂုခေပြောအတော့ဆာမကတော့သင်္ချာရသင်္ချာတယ်ဆိုတာကယုတ်ဒီနန်းဒီမိမိအသိဉာဏ်နဲ့မှသင်္ချာလဲတဲ့ယုတ်နာကစပြီးနှလုံးသွင်းမှာဝိပဿနာနှလုံးသွင်းမှာသူကဒီလိုပြောတယ်မိမိအသိဉာဏ်မှသင်္ချာတဲ့ယုတ်နာလို့တာသူကပြောတာပါဒါပေမဲ့ခေ
ဘာကိုပေါ်တယ်လို့ပြောတယ်လေသူတို့ကမေးကြည့်မေးကြည့်တဲ့အချိန်ခါကျတော့သူတို့ဘက်ကအဖြေနှမျိုးထွက်လာတယ်တမျိုးကတော့အသိဉာဏ်နဲ့မှဘောရာကိုပေါ်တယ်လို့ပြောတယ်တချို့ကတချို့ကျတော့ထင်ရှားဖြစ်နေတာကိုပေါ်တယ်လို့ပြောရင်ဘယ်တရားတွေဟာထင်ရှားဖြစ်နေတဲ့တရားလဲစမ်းစစ်ဖို့မလိုဘူးလားလိုလားတယ် ယုတ်ပိုင်းကိုပြန်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဝိသုဒ္ဓိမထေရကစတုတ္ထဝဝထအကျေရှုဘွားကမှာအဆုံးနှတ်တော်ဆိုတဲ့ပုတ်ဖွင့်ဆိုထားတာရှိပါတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ရဝတ္တဥပ္ပဥထုသဖြင့်လူသားတွေအတွက်ဝါကွက်ပြီးပြောမယ်ဆိုရင်ခန္ဓာအင်ဟာဥဒ္ဒေယုတ်ကလအမှုန်လေးတွေနဲ့တိစောက်ထားတာဖြစ်တယ်ဒါဒီနေ့သိပ္ပံကလည်းလက္ခဏာနေပါတယ်နော်ဒီကလတ်ဆိုတာနဲ့တို့မှာသတ်မှတ
့
ကြည့်တော့ဒီအမောင်လေးတွေကလတ်လို့ခေါ်တဲ့ဒီအမောင်လေးတွေကိုသဘာဝတူလူသားတူရဲ့တန်တမ်းမှာတချိန်တည်းမှာဉာဏ်တူဖြစ်နေတဲ့ဒီယောဂလအမောင်လေးတွေကိုညာနဲ့ချင်းတွယ်ကြည့်လို့ချင်းတွယ်လို့ရာကောင်းမယ်ဆိုရင်ပေါ့ဒေါနိမတ္တာတစိတ်သားခံလောက်ရှိမယ်လို့သူကဒီလိုရေးပြပြထားတယ်ကြည့်တော့ဒီအလွန်သေးငယ်နေတဲ့ဒီပရမနုမြို့ခံလောက်ရှိနေတဲ့ကလအမောင်ဘုံတစိတ်သားခံဆိုတော့ အမုံဘုံဘလောက်များမယ်ဆိုတာခမန်းကြည့်နော်မရေမတွက်နိုင်လောက်အောင်များပြနေတဲ့ဒီယုတ်ကလအမုံလေးတွေရှိနေတယ်အဲ့ဒီယုတ်ကလအမုံလေးတွေကိုအမုံတိုင်းအမုံတိုင်းမှာပထဝီအာဘောဒေဇောဝါယောဝဏ္ဏကန္တရတ္တဩဇာစသဖြင့်သဘောတရားတချို့ရှိခုရှိတချို့ကိုးခုအတိရှိတဲ့ဇီဝတ္တနှောကကလတို့တချို့10ခုအတိတက်ဒီပါမယ်ဘာဝရုပ်တို့ပါမယ်ဆို10ခုအတိရှိတယ်ယုတ်သဘောလေးတွေအဲ့ဒါပရမတ်ပဲ အဲ့လောက်များပြနေတဲ့ဒီပရမယုတ်တွေကိုသင်္ချာဖြစ်နေတာကိုဘော်တယ်လို့ပြောရင်အဲ့ဒီတရားတွေထက်ကဘယ်တရားကိုဘော်တယ်လို့ပြောမလဲမေးဖို့မလိုဘူးလားသင်္ချာဖြစ်နေတဲ့တရားတွေကယုတ်ပိုင်းမှာသိများတယ်ဒါလောက်တော့များပြနေတဲ့ဒီတရားတွေထက်ကနေပြီးတော့ဘယ်တရားကိုများဘော်တယ်လို့ပြောမလဲဒါမေးဖို့မလိုဘူးလားလိုအပ်လားတယ်နောက်တစ်ခုနာမည်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဟိုဖေနာပင်သူဘုမတုတ်တံအထက်ကရာစသီတို့မှာဖွ
deco drama. Say the Nandiado di Tomo, Nadia no? Where Nadia when you call it, at a low tension, you need a yarding of Bediago Borel of Yogan. Mabel Melola. That's your tension, Pitago Borel of Yonid, Zagari Halle. The relations have gone. Not a good Adina, my tensarago, the Borel of Yon, Adina, my tensarajaro, Machugono. Mizia Melola, Lula. Erago good, Idima digas Yaroga, Shentare. Pesa Bana, Nubat Handy, Uba Yena, Ubat Habedo, and what did I know what the Madi Dava? Panatodo Ventinsaya, Luguya, Yodia, Nandiaga, Sayo, we bought an abominagamatan, Sibian Bomia at the Piba do Leve. Pesan, no bangala night. A new batan, they be a dinjane, Matilla, Mamila, did it, Yodia, Nandiado, go Leve. Uba, ye not a young Uba to me up here. Ubat, habitawa, a dinjane, Tinla, Mila, or Bulo, you. And now I did that over a drink and jam, Messi, Gonzi, on Dali and Damati, Dava, and Isadoga, and that like an idea, don't dandy, you should go, don't that abbey. No bangala, Yola, Visalogino, Adina, Matilla, Mamila did it, Yodi, Nanigole, a young Uber to me up here. Tinla, Mila, on Bulo, Bido, a drink jam, Messi, Gonzi, on Yodi, Nanigo, you go, don't that bar, and Isadoga, and that like an idea, don't dandy, you go, don't that bar, so we do look your jet. Papilo Duga, Dilo Nyojaya, Desuragole. Dividori met Mahadiga, Dudia, Dresamina, Doyangaz, Shima Duga, Dija, Shintabar, no? Dini and Awa did that Dobrinia, Eganda, Dow with his Daban, the Rosa, sit down with Azian, but Mosi Daban. Dan to Alonso, Yodia, Nandia, D, and Awa did that Dow, a joint Jamashi, Gonsin, all. Brinia and Yampian Bencha, D, I eat. Eganda does it, Egan up here, where is he? Davan, to a loss on the Yonando upon head, where damn more you needed, and Adiago Gimbia, Yodin Chuni, on Jay Abbey. Droza, to a loss on the Yodian Nandia, my leve. Say damn me, Miro, yes, say go with Azia, to a damn memo. Gimbia, Yodin Chuni, Zele, yet Bamosi, Davan, Lumyosi, I.E. Loss on the Yodin Nandi above my great damn memo needed. Then I diago Gimbia, Yodin Chuni, oh. Mimiro, yes, say, and go let to Alonso, the Yunani, a bonnet, dread down my money, then Hanyama, Julu, Twemio, go on Jima. Adilo Jenny, a bima. And now what did that do Brinia? Yodin, Nandi go, a junior machine, go sing on Brinia, Binia, don't go him, Bencha, the on Jima, delusion, yet had it. Pajon Lesra, Dina Hapagoa, so we do a Piaho, Piancota. Hello, Gole, the Bambigue, Navizana, Abrizana. Awira Zaya Seda Adata Seda Awira Zaya Abazaha Ababa Duka Kiaya Babinzago Bigwe Bizana Brizana Data Seda Awira Zaya Bazaha Ababa Duka Kiaya Tagara Hot Layo Balido Dudia Re Abrizana Dodam Yama Lazida Piaho Didago Biancutari Pabiole
ဖျားဟောဒေသနာကအလုံးစုံသောယုတ်ဒီနန်းဒီအပေါ်၌ညာတာပရိညာဒီရဏပရိညာဘာဟာနာပရိညာခေါ်တဲ့ပရိညာပညာသုံးမျိုးဖြင့်ပိုင်းခြားမသိခရင်ဒုက္ခဘယ်လိုမှမကုန်ဘူးအလုံးစုံသောယုတ်ဒီနန်းဒီရေကိုညာတာပရိညာဒီရဏပရိညာဘာဟာနာပရိညာခေါ်တဲ့ပရိညာပညာသုံးမျိုးဖြင့်ပိုင်းခြားသည်မှာဒုက္ခကုန်မယ်လို့ဖျားကဟောထားတယ်ဒါကြောင့်အလုံးစုံသောယုတ်ဒီနန်းဒီကိုအကျဉ်းချံဖြစ်ကုန်စင်အောင်ပိ
ยุติณณีอกုံติมาทุกข์กုံเมลุฮอเดดีกันเสียรอมะกะแลอะแทกะรันเสียรอมะกะแลยุติณณีโกอกုံลักษณะยิตุณณีติวิปัสสนาชุบะตุงตะบาลุฮอเดบามะกวาหะเจชิเดหึเก็งกะเยเนยมุนายีย้อละเยตะตาเรผิดดะลุเยบุเนเยเอย้อละเยตะตาเรผิดดะลุเสียเนตะเป็ดลุอโซเม็งนี่ฮะตะญีตะญูทิชิมเนอูละ ရှင်နေပါတယ်ဒါကြောင့်ဘုရားဟောဒေသနာတစ်ခုကိုကိုးကားပြီးတော့ဆုံးဖြတ်နေတယ်ဒီဆုံးဖြတ်တစ်ခုကိုဥစဉ်တို့ကရံပြီးပယ်လို့ရမလားအာဒီဝိသုတိမကြီးကဒီခေတ်မှာအလကအထုတ်လို့ရတာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးသူကရံပယ်လို့ဖြစ်မလားမဖြစ်ဘူးသူကဘုရားဟောကိုးကားပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ထားရင်ဒီဆုံးဖြတ်ကိုဥစဉ်တို့ကဥထိပ်ရပန်းစင်ဖို့သာလိုတယ်ဘုရားဟောကိုမှလက်မခံနိုင်တော့ဘူးဆိုရင်တော့ဒါတ
ကျောင်းဥပ္ပတ္တိမြေဖြင့်ထင်လာမြင်လာအောင်ကြိုးစားအထုတ်ပါကျိုးစားအထုတ်ပြီးတော့အကျဉ်းချမရှိကိုယ်စီအောင်လက္ခဏာရေသုံးတာတင်ပြီးရှုပတ်သုံးတာပါလို့သူကညွှန်ကြားထားတော့အကျောင်းဥပ္ပတ္တိဆိုတာဘာပြောတာလဲယုတ်တရားတွေမှာအကျောင်းဥပ္ပတ္တိဆိုတာကယုတ်တရားတွေကိုအတိညာမထင်ရှားရင်ဘာလို့ရလဲညာကပြောခဲ့ပါတယ်ဤမေဇာတာရောမဟာဗုဒ္ဓပြိက္ခဏန္တတာဥပါဒါရူပံပါကတံဟောတိယုဂလတေကိုပထမမြင
Batawi, Abo, Dezo, Wayo, Deliver, Shunami, Swing. Galadin, Galadin, Mimi, you were a glad Yorabo, no? Galadin goes in honor that Wadu Gom, Shunama, would the children do it, that Shunama, no? Did up Mimi, you like that Galadin, Galadin, my Deliver, Deliver, go, me on Shunami, so you know. Ubada, Deliver, go, me, do be people needed, Ubada, you mean, Tinsha Lame, Dilu Duga, points so tired. Uba da yodega, Mimi, Adinama, Matella, Mamila, who's a Russian, Paluam Galadang, Galadang, Machine, Deliver, go, Taka, Taka, don't be at that, and John Uber, the Mive, Matinja, and Yodi, Sue, a drip. Not a who Nandiadi, Matinja, who's a solution, Papile Nandiadi, Matinja, go, Shoe Bubble Nandiadi, Matinja, Mune, Badillo, Widow, Dima, Tagra, Dudia, Resamina, and Yana Sanga, Zava, and Choya, Chosen, and Goma, Prince of Tabar, no? Tadi banana dina dina mukhe na aruban brigen dawa aruban brigen ado duku mada aruban na uba tadi dina durani keba aga dawa aruban mewa puna puna damadi dawa mana di kada dawa brigen dawa wahudabe dawa nengga matan tenzi ni banani sih le doni tapi agak bibit no pada gasa tenzi le nisne ga taku wena gasa tenzi le nisne ga taku adi se wenya gasa tenzi le nisne ga taku adi doni lega That's the Gavi Ada to Yoga was Rabogo, the Dina Dina, Mukena Toto Nilango, Umu, the Pin, Padago, Umu, Wurinago, Umu, Domo, this is when you go Umu Dina Dina Mukena Toto Nilango, Umu, the Pin, Yogo, Daisy Nima, Dagamata, and Jenny Shide, and Jenny Shide. A Jenny visit, a Jenny visit, a Jenny Masako, and Nidomo Sagoni point about, no? A Jenny Mara Lenny. Eddie needed it. Ruban Yodiago Brigade, what did he be? Yodiago Eddie Dagamata against you, Bunny, against you, Bunny, so that Toto Nina and Yomiodo, the Nini, Yodiago, then he be. Then he be like Aruban Briganado, Aruban Nadiago Briganado, then he went to Yoga was Rabogo Idanda night. Goku, Mada, they may Nunyani, a future Aruban Nandiadi. Lazina Ubatadi, a guy with Matilla Mamila, if he and did not hold Yogi handy. Dura nekeba longa yago agadwa mabyo muye sei shyo cha de longa dura sra ka ro ku di ma ga vipadana dura ko byo da ba vipadana dura neke longa yago nekeba be phe kha bi lo swun pye bi lo mani ba ne no dura sra than saung yom me tan won me mimi ga ko vipadana bhavana ga ma than tan won ko than saung ni lo mimi than saung ni de di vipadana bhavana longa ji ko be phe bi cha tha lai de longa ko Dura Nikiba Lukovare, no? Dura Nikiba, Dura go Picha, Tajins, Vipadana, Dura go Picha, Tajins, so that Lunga Yago, Agadwama, Vumuye,
Ruba mewa yodiago belian buna buna paman tata damadi daban donga ai Manadi gadaban nalondwe ai brege daban yapin bancha yu ai Wawo tobe daban adi delosi bancha mata ai Nandiari matila mamila yogi bogo Nandiari got the moon did matila mamila busolution to yogi bogo di baluamle Yodiago that taka taka donga shuwabi nalondwe niva yapin bancha yu bida taka taka bancha huloba Look at him, Papilla. Yada yada, hey, Daru Bandu, we call it the hoddy, Niza Dandu Bridota. Yada yada again, Dodo, Chia, Abhi, Ada, to Yogi Bogoya, Adinyan, Ruba Yodiadi. Do we call it Dangonza, Dangin, Sinja, Ladi? Niza Dan, and ye again give it, Ladi, do Brido Dangonza, Dangin, Sinja, Ladi, Hoddy, P. Data, Data, Draramana, Aruba, Dama, the Ami, Wabaga, da Hoddy, Data, Data, Toro, Chia, Abhi. Tadaramana to Yodiali, Ayon Shija Gondo. Aruba, Dama, Nandi Yado, the Yamiwa, Lolo Dalim Bagada, Tinsha, Laja Gondi, Hundi, Fija Lego E. Yodiago that Takataka, the Ziniva. Nyana Banchavi that Takataka, Univa, Adilo, Uniloshi. Di Yodiago, Ayon Ubido, Yotne, Badalo, Adina, Dancing, Sinja Lavisu, Di Yodiago, Ayon Ubi, people needed, Nandia, the Yamiwa Bagada, Lolo Tinsha Lalime. Nandia Tinsha Lavo and Padelo, a young Uber, Demiwe. Adilo, a young Uber, Yodi, Nandigo, a junior machine, Gonsi, or Daisy Bar, so we delude your jetter. Taga, a young Uber, Demu, no? Now a young Uber, Demuga, Pale. Eddie Bones and Nina, Shubaluma. Dio, D. Nandigo, Quoque, Biabia. Nyanema, Matilla, Pinny, get you know. The Martin Bakaway, Bawita, the Mahido, Bakway, Baku, Yatabu, and Bazanadi, or the Marido, Dama Piahore. Because Chidayando, the Madi, go Bawe, Tap, Chisi, Javagolo, Daga, Drenebe. Because Chidayando, the Madi, go Bawe, Tap, Bomya, Javagolo, Daga, Dibene. No? The Madi, Bobiva. The Madi, go Pion, Luzamba. The Madi, Because Bawe, Tap. Because Chidayando, the Madi, go Bawe, Tap, Bomya, Javagolo. The Mahi, Dot, the Madi, Sidia, Bogo, the Yatabu, Damapo, Mabia, Hoda, Manzwa. Bazana di Gwebjabia di Tomadi Turoma, Tomadi Gopchisi Sama, Tomadi Gobazama. Tomadi Zida Bogodi, Mapomabia, Hodang Mazza, Gogobia di Bari. Bari go Hodang Mazza, Gogobia di Mane. Ruba da the Moodianza, Atengameza, Wilinaya the Moodianza, Atengameza. Linaya the Moodianza, Atengameza, Denkara, Nan the Moodianza, Atengameza, Winyana, that the Moodianza, Atengameza. You would another Yadinkara, when you call it Kanangawa Gule Hodang Mazza di. A young wizard and over that got a guns at a young dear teacher, a young dinner, teacher, people, Bongola, holding Mazati. Wizard and over that got a guns at a young dear, did Chongin, Dodger, a joyo dinner, Chongin, Bongola, holding Mazati. A young, a joe, Nea Lunoya, and is at the Voduka, the Voduka, the Voduka, holding Mazati, eh? Adilu, the old Paluam, the Madi Truma, Dilu Piazzi, New Jatter. Taja, the Yodin, Yan Nandiga, Adinama, Matinja, Lagay in a Paluam, eh? The Madi go to Roma, the Madi, to Rom Biro, Jansu, Dio de Nani, Tinsha Lalim, Tale, a young Uber, Demive. Adilo, a young Uber, Demive. Adinama, Matella Mamila did a Yodi Nanigo. Adinama, Tela Mila on Bilo Bido, a dredger machine, Gonsi or Anisa Doka, and that Lakhane don't dandy Bido. We but now Bona Gamatan, Sivan Bomia Atoba, Shuba don't the bus of Dilu Nunjata. Adin Nunjata did the Payaho did Rani. Nino Nigam, Missing Utanuka, Bepsilu Yavamala. Yavabu Payaguma, Benny Visilogin, Dida Raroma Bagoda vi Agurov, eh? Bagoda Gugurov. Aline Sinsam, Banky Bare. Long Anguin Daku, my Yahi Edward, Aline Tabby Sinsam. Didn't even the Gayin Dogger Saint Tony, Dijon is soon in the Duga. The video got Tinidaga, Jinz and Lucho de Boguriha. Bama abime people do a tinny, so that John Duga Bioni. ပြောတယ်လေဦးဇင်းကကျင့်စဉ်လွှဲချော်လို့ရှိရင်အပြည့်ကြီးတဲ့အကြောင်းကိုသူ့ကိုဒီနေ့နည်းနည်းရှင်းပြပါတယ်တလောကလည်းရှင်းခဲ့ဘူးတယ်နဘူးထာမန်နေနည်းနည်းထပ်ပြောမယ်နော်ဦးဇင်းတို့ဘာကြီးရဒါရုစီကကသဘာဖျားရှင်ရဲ့သာသနာတော်အတွင်းမှာအနှစ်2000တိုင်တိုင်သီလသမားတွေပညာသိက္ခာ300ကိုအသက်အသေးခံပြီးကျင့်ကြံကြုံကိုပေါင်းများအထောက်ခဲ့တဲ့ယဟန်တော်တစ်ပါးဖြစ်ခဲ့ဘူးပါတယ်ကသဘာဖျားရှ
ကိုကြည့်ပြီးမကျေနပ်ကြဘူးအားမရကြဘူးအားမရတဲ့အချိန်ကကြတော့
ยันเราชาวบ้านไม่สวยเลยแต่มีปีเราต้องให้ตะคุกกูเด็ดแต่มีเรื่องจริงก็จูดีเนี่ยสวยปีเดียร์ต้องให้เลยยาวก็แก่แต่ก็งั้นก็จริงสิเดี๋ยวบอกกูเลยเส้นสิกูเนี่ยประตูมันแต่ก็งั้นก็ผมไม่ใช่วุ้นเลยสิเนี่ยดีจูดีกูพิจารณาไม่สุดจูดีพิจารณาเลยพิจารณาไปแล้วเส้นลมยาวเราต้องให้มาอะไรแต่ที่คำนี้เราเดียร์อัดเท่าไรจ้าละอันนี้ชาวอุดรก็ทวายหันหน้าพิจารณายันหน้าพิจารณาไม่ใช่จริงก็นี่ตัวก็สำคัญไปเลยยันเนี่ยกูรู้ดีก
ဒီတောင်ထိပ်ကိုတက်ပြီးတရားအထုတ်ဖို့ရန်ဂရိကဝုပြုစဉ်အခါကယဟနာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနေဂျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဆုံးခံကြွရမယ်ဆိုတဲ့ဂရိကဝုမပါခဲ့ပါဘူးဒါကြောင့်ဒီလိုလိုမစားဘူးအဲရှိသေးတော့ဆိုပြီးသူကလည်းယဟနာမထေဖြစ်တော့သူဇံပင်ကြီးနေနဲ့သူချမ်းသာတယ်နေရာကြွသွားတယ်၅ဘာကျန်တယ်၅ဘာကလည်းနောက်မကြခင်တရားနှစ်၃ရက်မြောက်မှလည်းတူတယ်အနာဂံဖြစ်တဲ
ကွယ်လွန်သွားကြပါတယ်ကွယ်လွန်သွားတဲ့အထက်မှာခုနကအရှင်ဘာကြီးကဒါရုစီရမထေအလောင်းလျှံတစ်ပါးပါတယ်တို့တို့ပြောကြဆိုအဲဒီတော့ကာသဘာဖျားရှင်သန္တာရောကနေပြီးတော့ဖြစ်ခဲ့တဲ့ခုနကအနာဂံပြမကြီးအနာဂံယဟန္တာယဟန္တာတစ်ပါးကတော့ပြမကြီးရောက်ပါတယ်ပြမကြီးကနေပြီးတော့မိမိရဲ့မိတ်ဆွေတွေကိုအမြဲတမ်းလှမ်းပြီးကြည့်နေပါတယ်စောင့်ရှောက်နေ ဘုရားရှင်ဘုရားမှာလောကပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်ပြီဆိုတော့သူတို့ကလည်းပစ္စည်းမဝိကသာဖြစ်ခဲ့တယ်ခုနကအနာဂံပြမကြီးအနာဂံယဟန္တာလို့ဝင်ကိုယ်ကရနဲ့သူလည်းတာယာပြီးတော့ယဟန္တာလုံနေတာပဲအဲ့ဒီမှာပြမကြီးကနေလာပြီးတတိပေးတယ်လောကမှာသစ္စာလေးပါးကိုသိတော်မူမြင်တော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ဘုရားမှာတောင်းထိပ်ပြီးမွန်စီတွန်းကြောင်းတဲ့မှာကိုယ်ပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်ပြီးသတင်းတော်နေတယ်သင်ယဟန္တာ
ကျင့်စဉ်လွှဲချော်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အထက်ကရာကဘယ်လိုသတိပေးထားလဲ ဒုပ္ပတိ ပါဏဟိ သာသနာ ဘိန္တံ တော် တထုဓမ္မ သတိရေ ဗဟာရန္တိတိနာမ ဒုပ္ပတိ ပါဏ ကျင့်စဉ်လွှဲချော်နေတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်သည် သာသနာ ဘိန္တံ တော် သာသနာကို ဖြည့်စည်နေတယ် ဘာဖြစ်လို့လဲ ကျင့်စဉ်လွှဲချော်တာနဲ့ သာသနာကို ဖြည့်ထားတယ် ဘယ်လိုဆိုင်တယ်လို့ မေးစရာမရှိဘူးလား ကျင့်စဉ်လွှဲချော်တာ ဘာ အပြစ်မှ မရှိဘူးနော် အပြစ် မရှိဘူးမဟုတ်ဘူးနော် အပြစ်ကို ရှိတယ် ဒါကို ဦးစင်က ပြောချင်လို့ပါ သာသနာဆိုတာကဘာလဲသီလသာသနာသမာဓိသာသနာပညာသာသနာဆိုပြီးဘုရားရှင်ဆုံးမထားတဲ့အဆုံးအမစကားတွေရှိတယ်ကျင့်စဉ်တွေရှိတယ်ဘုရားရှင်ရဲ့အဆုံးအမတွေကိုသာသနာလို့ခေါ်တော့ဘုရားရှင်ရဲ့အဆုံးအမတွေကိုအကျဉ်းချုပ်လိုက်တော့သီလကျင့်စဉ်သမာဓိကျင့်စဉ်ပညာကျင့်စဉ်သုံးခုထွက်လာတယ်သီလသာသနာသမာဓိသာသနာပညာသာသနာတို့ခေါ်ပါတယ်ဒီတော့ပုဂ္ဂိုလ်တူက ဘုရားရှင်ကနေပြီးတော့မေဖို့နိဗ္ဗာန်ရရဲ့အတွက်သီလကျင့်စဉ်ကိုကျင့်ဖို့သိက္ခာ၃ရအကျင့်မြတ်ကိုကျင့်ဖို့ဟောထားခဲ့တယ်ပုဂ္ဂိုလ်တူကတော့တဏှတိအမှန်ကြီးတော့အယံမှုပြီးတော့ဘုရားထံသွားရင်လည်းယဟန္တာဖြစ်သွားတဲ့ထုံးလေးတွေကြည့်ပြီးသီလခင်းခြင်းကိုမလိုဘူးလို့ပြောတယ်အဲဒီလိုဆိုတော့ဒီသီလသာသနာကိုသူကဖြည့်စည်းတဲ့အတိပဲဖြစ်မသွားဘူးလားဟုတ်အတိပဲကဒါပေမဲ့တဏှတိအမှန်က
ကျွန်တော်ရဲ့ခြင်းကမှာဘုရားခြင်းကသူ့ကိုကောက်ပြီးတရားဟောတော့သူကကျွန်တော်ဝင်သွားတာဖြစ်တယ်။ဒါဖြင့်လည်းဒီလောက်တော့ဖြစ်တဲ့ပုံကိုတရားဘယ်မှာသီလသမားတွေပညာတွေသိက္ခာသုံးရတွေဘယ်လိုဖြစ်ခြင်းမလဲလို့မေးစရာရှိတယ်။မိမိလည်းတဏှိမကြီးဟောတဲ့တရားကိုနားကြည့်ပေါ့။သူ့လိုဘာမှမဖြစ်ဘူးဆိုရင်သူနဲ့တော့မခုံးရမှာရှင်းတယ်။ဟုတ်တယ်မလား။သူတို့ကဒီလိုဖြစ်နေအောင်ကျင့်ထားတဲ့
busy, the new bogus, a jay hoyon at Juma Bogoshi, a jay hoyon at Juma Bogoshi. Any bogori got out. Throw GM at Chain Diana at Chain Bailey. Diana needed a chain lima, Dilla the money, You know, Mimi, the Ajiam, I think I do the
ရဲ့နေကြရင်ရပိုင်းပေါ့လနေကြရင်လပိုင်းနှစ်နေကြရင်နှစ်ပိုင်းဒီလသမားတွေပညာတိခါတော့ဆုံးဝချင်းနေပို့လို့လိုတယ်မကျင့်ခင်ရှေပိုင်းမှာဒီလမလုံခဲ့တာတွေကိုဒါသိထည့်ပြောနေလို့မဖြစ်ဘူးအင်္ဂုလိမာလာကြည့်ပေါ့လူဘဝမှာလူတွေတတ်ခဲ့တယ်ဒီလမစင်ကြဘူးဒါပြင်လည်းရဟန်းဘဝရဟန်းပြုတဲ့နေ့ကနေစပြီးဒီဒီလကိုစင်ကြအောင်ထင်းထင်းရှားရှားတယ်သူရဟန်းတာဖြစ်သွားတယ်ဒါကြောင့်မိမိ
Bogo Duga, did the lap, Melo Bulo Village, the lad that I go to see the David, that Jinzin Lechotara. The Faga, the lap Jinja Melo Piaga Hore, the Faga Jimbo Melo Bujora, that the lad that I go to see the David Chibara. Can not the cook. Piaginga, the Madi Trombo Hore. Megan Shibare, Madame the Madis, and Megan the good heavy Hore. Kick up Havjole, the Madi Trombo Melo Babu. We bought the Nazara Kaniga, the Madina Dwale Yare, to a little Jovian. ပြောလိုက်တဲ့အချိန်ခါကျတော့ဦးဇင်းတို့ခဏိကသမာဓိဆိုတာဒီပုဂ္ဂိုလ်ကဘာကိုခဏိကသမာဓိခေါ်တယ်ဆိုတာသိသဘောမပေါက်လို့ပြောကြတာပါဘုရားရှင်ကဒီသမာဓိဆိုတဲ့စကားလုံးကိုမဟာသီရိပုရဏသုဒ္ဓမာပရမဇန်သမာဓိဒုတိယဇန်သမာဓိတတိယဇန်သမာဓိသရုဒ္ဓဇန်သမာဓိတွေကိုသမာဓိလို့ခေါ်ဆိုကြအတိအကျရှင်းထားတယ်ဒါကတော့မိစေဒီပကဏီလို့ခေါ်ပါတယ်အထွတ်ထိပ်တော့ရောက်နေတဲ့ကာမဝဆရသမာဓိက
Maria, the Maria, don't you see that? Mari, don't you see the nega? A leg on fitter, Ruba was rat, the Madi go, you lay. A sap fitter, come on was rat, the Madi. A song fitter, Arwa was rat, the Madi go ba. Ten don't be dot, then you do it about it. A little you do it and you go, Missy, you got me look over it. We are going to go Kalagan, the game being young yard, the low. Piagini, the Madi, don't you longer, then you be. Poor yard, eh, look, solo body. The near of you in the Okata needed that needle, let you name it. Kama was rat the mad, today the young leader, Kama was rat the madia. Ruba was rat the madia, Aruba was rat the madia, did the madi domiodega, we but not good at Chinkama, a gong long chin did it. Ruba was rat the madi go, Piachinga, Nyonja, Lulu. Dilo shilin tare, Ruba was rat, Paramazan the madi, Dudia, Zandomadi, Dadia, Zandomadi, Throda, Zandomadi, they go, the madomadi look, also John Shintare look map, no? Taja, we don't even take a Dudia resamena, Nayana sent him. Sida widodi namada uba zara tadomabadio, Sida widodi, Sida widodi kora. Uba zara domadi in the guatamaba shibalungo, kosovare, so be domadomadi, so that's a long at deep question. Sida widodi is running, domadomadi is running at Durube, no? Dido daga, Megan sheba zoni at Palua, Palu Adele, domadi, domadomadi so that Megan the cook by up. Domadi to Rambo, Maluva Busra do a papil. Megan sheba mabido, Megan Panapapidale. Megan Conabar in it. Neighbor Dwalu Yamia or Guago, since I am a pine chibare, no, that's it. You know, the Madi did not know Muluba was lodging. Payanchi, the Madi, Dadana, the Madi, a soma go, Chessy Bitan and Madura, Duruva Chedwavi. Dodo, D. Bailiman, and a little chamber or lure. We don't even Madi Gabramadres and Menna Sangama. Can he got the Madi in a game beetle, Logurda Menya Punyagum Yanini, a young prince hotel? Neither do I know that I can either don't that they be you, but that Lunga Yadego, Nibon, the way a wimoka de a look over. Billy that room, a lumio, John Jinzingo. Jin need a wimoka Lunga Nibe. Any Lunga, don't yan game me to let me pony by me and John Prince of Tavare. Prince of Dari, a canjara, the Kaniga, the Madisra, Valelo, Dipo, Luani. Lua de Chinkama. Whether no, the Dagometan Lanzinga Nibido, two don't tire, the Madigo, Tagras Yaroga, Ubusra, the Madi, so be. Through that water and Tagamatambima, Nameta be beat Havare. Eri Nameta Munda Badalo, Digas Yaroga, the wrongly object, Tenza Bido Ubazara, the Marillo, Tagras Yaro Puzzle, Nijin Pibare, Bajole Ubazara Sraga Zaya and Nina Machine, the Marigo, the Ubazara, the Marillo, Core Tagamatan Lanzinga Taji Libas Red, the Baba Lakanadigo, Ayo, you be Shuba Dundan Yare, and Brama Diaduga, Nenero. Nenere, Diadigo, Ion Yubido, Shuba Dunda Negat, the Bavana City. Newaza, Sama Lugabi, Madina Madina Nedra, Duga Yangelo, she the Madi, the Muro, Yad. Eddie the Madigo, Padamadillo, Coam Lelo, Mayeno,
အထက်ကရာဆရာတော်ကသတိသူပ္ပဇာရအဖြစ်ဥပ္ပဇာရတမာတိလို့ခေါ်နေတယ်သတိသူပ္ပဇာဆိုတာကတော့ဇာနံကနေတဲ့တမာတိနဲ့တမာတိဒီဂရီစံချင်းချင်းတူညီနေလို့ဥပ္ပဇာရတမာတိလို့ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်သူ့မှာကတ်စီယာဇံမရှိဘူးဘယ်လောက်ပဲအထုတ်အထုတ်ဇံပဲလို့မှမရနိုင်ဘူးပြီးတော့အေးဥပ္ပဇာဆိုတာကအိနံကနေတဲ့မြေကိုယ်သာအေးဥပ္ပဇာခေါ်တယ် ကုဏကဥပ္ပဇရာတမာတိဆိုတာလေဇာနံကနေတဲ့တမာတိကိုယ်သာဥပ္ပဇရာတမာတိလို့ခေါ်တယ်ပြီးတော့ကတ်စီယာအိမ်မမရှိရင်အေဥပ္ပဇာလို့ပြောလို့ရမလားမရဘူးကတ်စီယာဇံမမရှိရင်လေဒီတမာတိကိုဥပ္ပဇရာတမာတိလို့ပြောလို့ရမလားမရနိုင်ဘူးဒါကြောင့်သတိသူပ္ပဇရာအဖြစ်ဥပ္ပဇာအဖြစ်သာအထက်ကရာဆရာတော်ကတင်စားပြီးတော့ဥပ္ပဇရာတမာတိလို့သုံးနှုံးညှိနှိမ်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုပြီးရှင်းတယ်ပြီးတော့သူ
ဖြင့်သူ့ကိုခေါ်ရင်ဘယ်လိုခေါ်ရမလဲအဘိဓမ္မာတသင်္ကာကျမ်းလေးမှာတော့တမာတိကိုပရိက္ခမတမာတိဥပစရတမာတိအပ္ပနာတမာတိဆိုပြီးတမာတိသုံးမျိုးဖော်ပြထားတယ်ဝိသုဒ္ဓိမထေရကပထဝီကတိနာနေတေတာဘိုင်းမှာကျတော့ခဏိကတမာတိဥပစရတမာတိအပ္ပနာတမာတိဆိုပြီးတမာတိသုံးမျိုးဖော်ပြထားတယ်ခဏိကတမာတိနဲ့ပရိက္ခမတမာတိအတူတူပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်သမထဘိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တမာတိဘယ်နှမျိုးရှိလဲသုံးမျိုးခဏိကတမာတိရဲ့ဥပစရတမာတိရဲ့အပ္ပနာတမာတိရဲ့ဆိုပြီးတမာတိသုံးမျိုးရှိတယ်တက္ကမထံလက်စင်းများထူထောင်ထားတဲ့အထွတ်ထိပ်တို့ရောက်နေတဲ့ကမောစရတမာတိသည်ဥပစရတမာတိအစ်စ်မဟုတ်ခဲ့ဘူးဆိုရင်သူ့ကိုဘာတမာတိလို့ခေါ်မလဲခဏိကတမာတိလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီတမာတိကိုခဏိကတမာတိလို့ပြောနေတာဒီတော့မိမိကလည်းတရားခွင်တော့ဝင်မရဲ့ဒလီဘာလည်းမရှိဘူးတက္ကမထံလက်စင်းကနေပြီးတော့အထွတ်ထိပ်တို့ရောက်နေတဲ့ကမောစရတမာတိရောက်အောင်လည်းမကြိုးစားဘူးအဲ့ဒီပုံကတန်တမဒီခဏိကတမာတိဖြစ်မလားမဖြစ်နိုင်ဘူးတစ်ချက်ဘာဖြစ်လို့လဲဒီသုဒ္ဓဝိပဒနာယန္တိကပုံကသည်ဒေဒီဝိသုဒ္ဓိလို့ခေါ်တဲ့ဝိသုဒ္ဓိဉာဏ်အမြင်နဲ့ပြည့်စုံခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာကနေစအထုရမလဲသုဒ္ဓဝိပဒနာယဏီကောဘာနာအယမေဝဝါတမထယဏီကောသတုဓာတုဘဝထာနိယဟုတ်တဏ္ဍေတံဒေတံဓာတုပရိကမုခနာအညာတရမုခဝတိနာသင်္ခေပတောဘဝိထာရတောဘသတ္တသောဓာတုယောပရိခနာတိစသည်ဖြင့်အထက်ကရကရှင်းထားတယ်ယုတ်ကမထံကစခြင်းနဲ့တမထယဏီကပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒေဒီဝိသုဒ္ဓိစကံကိုတည့်ရိုက်သွားခြင်းနေတဲ့သုဒ္ဓဝိပဒနာယန္တိကပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ထိုပုဂ္ဂိုလ်နှမျိုးတို့သည်ဒေဒီဝိသုဒ္ဓိစကံကိုကူးတော်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာလို့ကလဲဓာတ်လေးပါးကစတင်စီရတယ်အကျဉ်းနည်းကြရင်အကျဉ်းနည်းအကျဉ်းနည်းကြရင်အကျဉ်းနည်းနှစ်နည်းနည်းနဲ့ဓာတ်ကြီးလေးပါးကိုစတင်စီရမယ်လို့ဒီလိုညွှန်ကြားထားတယ်အဲ့ဒီညွှန်ကြားချက်အရဥဒ္ဓေဇံကိုအချိန်မခံမဲနဲ့ဝိပဒနာကိုတည့်ရိုက်သွားခြင်းနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှန်ခဲ့ရင်ဘာကိုစရှုရမလဲဓာတ်လေးပါးစရှုရဘာဖြစ်လို့ဒီယုတ်တရားကိုသိကျင်တဲ့ဓာလိဘကိုစရှုနေရသလဲခဏခဏပြောတယ်နော်ကမ္မထမှာသမထဘိုင်းမှာကမ္မထ40ရှိတယ်ဝိပဿနာဘိုင်းရောက်လာရင်ကမ္မထကဘယ်နှမျိုးရှိလဲနှမျိုးပဲရှိတယ်ယုတ်ကမ္မထနံကမ္မထဆိုနှမျိုးရှိတယ်အဲ့ဒီနှမျိုးတက်ကဘုရားရှင်ဒီယုတ်ကမ္မထရှုခွက်ကိုဟောရင်ဘယ်လိုဟောလဲတထဘဂဝါရူပကမ္မထနံကထင်တော်သင်္ခေပမနတိကာရဝတိနာဘဝိထာရမနတိကာရဝတိနာဝသရုဓာတုဘဝထာနံကထေတိဟောခဏခဏပြောနေတယ်။ဘုရားရှင်သည်ယုတ်ကမ္မထရှုခွက်ကိုဟောပြီဆိုလို့ရှိရင်သင်္ခေပမနတိကာရခေါ်တဲ့ဓကမထအကျဉ်းနှလုံးသွင်းသည်။ဝိထာရမနတိကာရခေါ်တဲ့ဓကမထအကျဉ်းနှလုံးသွင်းသည်။အဲ့ဒီနှစ်နည်းတို့တနည်းနည်းဖြင့်ဟောတော်မူမြတ်သရုဓာတုဘဝထာကမ္မထကိုဟောတော်မူမြတ်ဓမ္မတာဖြစ်တယ်။ဒီတော့ဘုရားရှင်သည်ယုတ်ကမ္မထရှုခွက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးကမ္မထဘယ်နှမျိုးဟောလဲ။နှမျိုးဓကမထံအကျဉ်းဤဓကမထံအကျဉ်းဤဒီနှစ်နည်းပဲဟောတယ်ဒီတော့ယုတ်ကမထံရှုခွက်မှာဘုရားရှင်ကဓကမထံအကျဉ်းဤနဲ့ဓကမထံအကျဉ်းဤနှစ်နည်းသာဟောတော့မိမိတို့ကလည်းယုတ်တရားကိုရှုခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုရှုမလဲဓကမထံအကျဉ်းဤကြည့်ရင်အကျဉ်းဤနဲ့ရှုအကျဉ်းဤကြည့်ရင်အကျဉ်းဤနဲ့ရှုနှစ်နည်းလုံးကြည့်ရင်လည်းနှစ်နည်းလုံးရှုဖို့ဒါပဲရှိနီးတဲ့စနစ်တည်ထွင်ပြီးတော့ရှုလို့ဖြစ်ပါမလားမဖြစ်နိုင်ဘူးဒါကြောင့်ဒီဓကမထလက်ကျင်ကထူထောင်တဲ့တမာတိကိုမုတ်ချအဖြစ်ဘာတမာတိလို့ခေါ်လဲခဏိကတမာတိလို့ခေါ်တယ်ဒါလေးမှတ်တာတစ်ဖက်ကသို့တော့ဝိပဿနာဘိုင်းရောက်လာပြီဝိပဿနာဘိုင်းရောက်တဲ့အချိန်ကကျတော့ဝိပဿနာတို့ရဲ့အစည်းကမ်းကဘယ်လိုရှိလဲဟောအထက်တလိနီအထက်ကရာစာမျက်နှာ290 291မှာလည်းဖော်ပြထားပါတယ်ဝိသုဒ္ဓိမေအထက်ကရာဒုတိယတဲ့စာမျက်နှာ300 301မှာလည်းဖော်ပြထားပါတယ်ဝိသုဒ္ဓိဥဋ္ဌာဏဂါမိနီဝိပဿနာတွေကိုအမျိုးမျိုးရေးတွက်ပြထားတယ်အဲ့ဒီအပိုင်းမှာလူရင်းလေးကဘာလဲဣဇ္ဇတခန္ဓာ၅ပါးတက်တဲ့ကိုရှုပွားသုံးတာနေုံနဲ့လည်းမညာဘယ်လို့မှမဆိုင်နိုင်ဘူးဗိဓာခန္ဓာ၅ပါးတက်တဲ့ရှုပွားနေုံနဲ့လည်းမညာဘယ်လို့မှမဆိုင်နိုင်ဘူးယုတ်ကမထယုတ်တရားတက်တဲ့ကိုရှုပွားလက္ခဏာရေးသုံးတန်တင်ပြီးရှုပွားသုံးတာနေုံနဲ့လည်းမညာဘယ်လို့မှမဆိုင်နိုင်ဘူး
နန္တယတတကိုလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်ပြီးဝိပဿနာရှုပွားသုံးတန်နေုံနဲ့လည်းမှတ်ညာဘယ်လိုမှမဆိုင်နိုင်ဘူးလို့ဒီလိုဆုံးဖြတ်ထားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဘယ်လိုဝိပဿနာဆိုတာအနွားရမလဲတော့ကာလေနာဣဇာတံတမတတိကာလေနဗိဒါသောထောယောဂီပုဂ္ဂိုလ်သည်ကာလေနာယံခဣဇာတံခန္ဓာ၅ပါးကိုတမတတိလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်၍ရှုပွားသုံးတန်၍နေပေ၏ ယံခဣဇာတံခန္ဓာ၅ပါးကိုလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်ပြီးရှုပွားသုံးတန်နေပါယံခဗိဒါခန္ဓာ၅ပါးကိုလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်ပြီးရှုပွားသုံးတန်နေပါဒါကစကားတရားယုတ်တရားတတကိုလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်ပြီးရှုပွားသုံးတန်နေုံနဲ့နန္တရားတတကိုလက္ခဏာယေသုံးတန်တင်ပြီးရှုပွားသုံးတန်နေုံနဲ့လည်းမညာဘယ်လိုမှမဆိုင်နိုင်ဘူးဒါကြောင့်ယုတ်နေတဲ့နှစ်မျိုးမှလည်းဘယ်လိုရှုရမလဲတော့ကာလေနာရူပံတမတတိကာလေနအရူပံသ
Yang kan nanti aku, ini satu ke anda dalam kenai itu nanti bi shubah itu tak niba. Yang kan yau dia aku, ini satu ke anda dalam kenai itu nanti bi shubah itu tak niba. Yang kan nanti aku, ini satu ke anda dalam kenai itu nanti bi shubah itu tak niba. Di luar nyonya thay. Ini nyonya jago kau cek cakap itu. Udah tu di wibad nasir lengan kundi. Tama tak malu ayo dekuri buat masuk sekitar lengan mukut lah. Mahu. Yang kan ini ada kanang apa, yang kan bida kanang apa. Eri malay, izah dah malay yau nenah nam yosi, dah bida malay yau nenah nam yosi. Eri tegalah yang kah yau dia, yang kah nanti aku suap. Eri lo suap apa malay? Yang kah ini dah lekana timbi suap ada, yang kah dua kah lekana timbi suap ada, yang kah anda dah lekana timbi suap. Adi malay thoni lagau, naga malay thoni lagau me. Eri lo suap ada lengan yang nyop cede. Tama tak malu, ayo dekure bawa suja bisu ni ada lengan yang nyop mahu. Eri lo suap ada cincang apa pun ni ada, tamari ko bah tamari lo biom le. Tamari gaksi, air cincal. Tamari sih mah dah ni di lola suhai ni. Adi lo, yang kah izah dah, yang kah bayi dah, yang kah yudia, yang kah nadiya dia ko, yang kah anisah lekna, yang kah doha lekna, yang kah anada lekna. Lekna itu dah, tiapai suka itu dah ni le. Cincal mah pih boleh tamari ko, bah tamari lo biom le. Bah tamari lo biom esra ko. Window ni mah, entah kerabat tamari sami nak ni asyik sedi. Anak bana tadi kita bayi mah pun suka bari, no? Okay, belu pun dah le. Tamadhan seidan di Brahmasana di wadena aramane seidan tama adhan do tama thapen do tamadhan seidan seigo gongzo thare bema thare leso tamara bai anine garo mamatha ye ayon phite anapana ku shu ni da phite anapana paribhaga namai ayon ma seigo gongzo thara ko tamadhan seidan so bi dilo phwen thare naw de ko vipadana bai ma gongzo tha bon ne patte lo set bi athakara ga phwen thare di bai le ko ku byo chin da ba no Taniwa bana zanani tamabhi zaitaba hukthaya zana tamyokdan seitan khayato vayato tambata do vipadane khane lakana padivedena obhizati khinika zaiti kakara Taniwa bana zanani tho zando ko muli anabana lansinga prathama zan dutiya zan tatiya zan sarudha zan ti paute ari zan le ba ko no Taniwa bana zanani tho zando ko tamabhi zaitaba winza pi ywe hukthaya samma tha ywe zana tamyokdan seitan zanne shin de sait ko Sana dalam jauh sih sura garu sih jauh sih di tengok gunung bahar, na? Kaya do gunda biada de, gunda de kaya do boh apa? Waya do biada de, waya do boh apa? Tambah dah do gunso cuba yuk ni do, yoga wasra bogo ya tandan hai. Wibadna kene, wibadna nyanyi kai nai. Lakna beri wede na anisa lakna doka lakna nada lakna goto rendi mienjian pih. Kini gaji de gagara, kini gaji de gagara miya de, tomari di obesi di pih boh yelawe I. Kini kata fahadi demi bolar eh, belu leh sura. Aneza lo show yang aneza aje yang apa di nanti ada go di ni de, aneza lekana go turun di ni de. Aje yang apa si digi mu kini kata digi kerak korat nomari demi bolar eh. Doga lo show yang le doga aje yang apa doga lekana go turun di ni de aje yang apa kini kata digi kerak amia de nomari demi pih bolar eh. Nada lo di zandia zanandia di ko cuni gaya ni le. Nada aje yang apin. Nada lekana ko thotun di ni de. Kini gaya sedih kagra amia de. Tomari damyo polare. Di segala ko neneli macam jadi. No. Kini gaya sedih kagra suraga bahagia le. Pertama di zango wenzaya le. Zang wenzah bila cengka jama zama thale. Thabi leka di zanan dia dego anisa lo. Shuye anisa cian apa di ni le kini kasi dega keratumari. Doka lo shuye doka cian apa di ni le kini kasi dega keratumari.
Another lotion, another champion, didn't need a Kniga city, Gagra, Domadi, so that Didomadi, the new Bolavare, Tabur. He's a gang of coaching in the Gangi Nali Lobber, no? Dinne Gomatanya Wenavi Zanzra Valle Madim Zanandiazra Valle Mashuda. Any Zanandia, Gong Dante, Kaya, the Bob, you need it, we are the Valle Madim. Any Bogo Nanamadi, Kniga city, Gagra, Domadi Pim. ดาเวดีนี่ก็ดีคณิกะสิทธิ์นี่ก็กระตมาริเนี่ยสกลงเนี่ยอธิบัติโกลุลุลีเนี่ยอยู่ซะไปเปล่านี่ดิတော့ดิฌานใบ้มาฌานยะได้ปุคคหาดิฌานนันยะတွေကိုအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရေသုံးတာနေပြီးရှုပွားသုံးတာတွေအခါအနိစ္စအချင်းအဖြစ်သုံးလဲစိတ်ကတည်နေတယ်ဒီဈာန်အယုံမှာဒီအနိစ္စအချင်းအဖြစ်တည်နေတယ်ဒုက္ခအချင်းအဖြစ်သုံးလဲတည်နေမယ်အနတ္တအချင်းအဖြစ်သုံးလဲတည်နေမယ်ဒီနန္ဒရာအယုံမှာနော်အဲ
Janita Gamosa and Nandiadibo, no? You the Adina, Digamosa and Nandiadigo, and is that you got another lekna, you don't have yet, then beat a weaver than I shoot. I didn't shoot at Chen Kamale. Dio Dinan, so that I only upon it, and is that Chen Afin, the Lady Name, Doka Chen Afin, the Lady Name, and that Chen Afin, the Lady Gonsa Dinim, and you didn't need the money go to Badamari to Biomle. Can you get the money to Connie Mare? Dido Mimi got Yosura Bale, Madi Devu, Yogala and Democrat of Yosura Bale, Madi Devu. Nangala and Democrat at Nansura Valle, Madidibu, Madida de Boni Tambido, Commandant Jonah, Winner and Bogu, and my Chechen, the Kriga, the Madi Pimla. Okay, Babu, Giniga, Pide, so you can you got a canagli? Canagli, Dinida, the Madigo, Kriga, the Madiko, so you don't go boy or boy with the money, money don't my border, I'm my secret, Jayo, and the Kriga, the Madi Pide, look, kick up your jar. Samala, the Kriga, the Madiga, any bones on your hogla? Mahobu, that did it have to do it, no? ตะมะทาใบมาสรุปได้คณิกะตมะติวิบัตนาใบมาสรุปได้คณิกะตมะติอะนี่ตมะติโกอะเทกระดีกาดีกาอติจะอภ่นทาได้พะยากะแลตมะติทุรงอ่ะเมสุบิตมะตมะติสรุปแมกินชิบาได้มาแมกินตะคู่แท้ไปฮ้อทาได้อะนี่โลฮ้อทาบายะเนี่ยคิกะตมะติทุรงบ่มะโลบ่าวสรุปพะยาชินยะดิตมะติตาธนาขอได้อะซ้องมาจีโกเพชิปิติมันมีอูล่ะอ๋อนอกตะคันปัญญาสะคันตอนไล่อ๋อปัญญาจิ้นเด ဘာကိုပညာခေါ်လဲပညာဆိုရရဲ့တမာတိတိရဲ့ဓမ္မဝိစီရရဲ့အမောဟရဲ့ဒါတိပ္ပလီအလုံးတူပါတယ်ပရိယေပဲနော်ဘာကိုတမာတိတိခေါ်လဲမဟာတိပ္ပရဏသုဒ္ဓမှာဘုရားရှင်ကိုရိုရင်းကညာအော်ရင်ဖွင့်ဆိုထားပါတယ်နော်ကတမစာဘိခွေတမာတိတိစတိပ္ပယာဒုက္ခညာဏယာတမှုရိယညာဏဒုက္ခညာဏဒုက္ခသစ္စာကိုသိတဲ့ညာတမှုရိယညာဏတမှုရိယသစ္စာကိုသိတဲ့ညာ ဒုက္ခနိရောဓဂါမိနိယပရိပရာယဉာဏ်ဒုက္ခချုပ်ရာနိဗ္ဗာန်သို့ရောက်ကြောင်းကျင့်စဉ်ဖြစ်တဲ့မဂ္ဂတစ္စာကိုသိတဲ့ဉာဏ်အဲ့ဒီဉာဏ်လေးမျိုးကိုဘုရားဟောသတိဘိက္ခေတမ္မာတမ္မာတမ္မာဒိဋ္ဌိဆိုပြီးဖွင့်ဆိုထားတယ်အဲ့ဒါတမ္မာဒိဋ္ဌိလို့ငါဘုရားဆိုလိုတယ်ဒုက္ခတစ္စာသိတာတမ္မာဒိဋ္ဌိသမုဒယတစ္စာသိတာတမ္မာဒိဋ္ဌိနိရောဓတစ္စာသိတာတမ္မာဒိဋ္ဌိမ
ne kanangaba di dukkha tissa ba le upadane kanangaba ga rupu upadane khanda vedana upadane khanda tinju upadane khanda tinkhara upadane khanda vinyana upadane khanda upadane khanda mana ba le 5 ba ba go rupu upadane khanda kho le bhaya shin go ro dai ni sagalon go shin tha de khana khana le ho ni le no yangin ho khanda wa ga tanyo pali do ma khanda tauddan so bi tauddan ta khu chi ba de no ari tauddan ma bhaya shin ga ho tha de khanda ne upadana ne khanda go khwe ho tha de ke di niya ma ro upadana ne khanda li pyo ja aw ba go upadana ne khanda ga ho le yangin si rupa adida nagada pisubana isadawa baidawa olari gawa tukhu mawa hinawa pani tawa yandure tandi kewa tadon upadani ya ayan ho sedi rupu upadana ne khando adei yuddiya pisubana yuddiya anaga yuddiya isada yuddiya baida yuddiya olari ga khore yoyin janna ne yuddiya tukhu ma khore deimainu nya ne yuddiya hina khore yunya ne yuddiya panida khore momya ne yuddiya dura khore atinya ne we de yuddiya tandika khore atinya ne ni de yuddiya ari de se de myo do achin apin di ni de di yuddiya asu bon di tadawa atodiya le ba do ye ayon yu ya ne mye lo kho so at de 30 bon atwe ma di shi me upadaniya tana de di de ne nga nga ha lo lan swae yu ya ne mye atwe ma di shi ka yin do ari de se de myo do achin apin di ni de di yuddiya asu bon go rupu bhara ne khana lo kho de so bi shin tha de
We knew Banda Canada, the new Banda Canada, the Garu Banda Canada, we knew Banda Canada, the Labunda Luba Shintava. No, Taja, they said, I'm your champion, didn't it? Those are about a dream, my DC video, then I did it of your Nanga Halo, Sans, where you are, name you a dream, my DC did it. You were not in Nadinkara, when you got a D, a Subunga Google, Uba Dane Kanangaba, look over. Eddie Uba Dane Kanangaba, the Badisale, Toka Diza, Eddie Doga Diza go, didn't it, Nyango, Mamma Diti Binya, look over. You know, didn't kick up Pavioli. I think I got Mashugong. Oh, we bought another. I think I got shoe at Lungamu, Mohobu, Pizzoban did it, Boya Kanangaba. And I got Kanangaba go, Dima, Kanangaba go did it, Kanangaba go, Mulobu, Kanangaba Mulobu, ပြောလိုက်တဲ့အခါကျတော့ဒီဖရာရဲ့ပညာကျင့်စဉ်ပညာသာသနာကြီးကိုဖြည့်ဆည်းနေတာမမြင်ဘူးလားမြင်သွားပြန်တယ်တစ်ချက်နောက်တစ်ခုကြည့်ဦးပိဿုပံယုတ်ကြတော့လေသူတို့ကဘောရဘောရကိုမှတ်ချင်တယ်လို့ရှောက်မှတ်ထားကိုသူကဒါဝိပဿနာလို့ပြောတယ်ဖရာရှင်ကခန္ဓာ၅ပါးကိုရှုရမယ်လို့သတ်မှတ်တယ်ယုတ်တရားတို့မြည်ဒီမှာယုတ်ကလလို့ခေါ်တဲ့အမှုန်လေးတွေအနေနဲ့ဖြစ်တယ်အမှုန်လေးတွေကိုတခွင်းထဲ
ยุบบะมาละกะนะปิวะเมนัมปรมัตต์ก็ติมายุบบะมาละกะนะปิวะเมนัมปรมัตต์มาละกะนะปิวะเมอธิคามะยุบบะมานัมปรมัตต์ติมาเอริยุบบะมานัมปรมัตต์ก็เลยขึ้นกะบาเปาะเลยอะดิยุคละนังกะละกะลีดิดักขွဲเดชุ่ยในเนะซอดาวกะริยะอะยาบ่ฮู้บ่ดาตัปปัญญะตะญะอะยาบ่ซอพะย่าศีเยปัญญาจิ่นเซปัญญาอะซ้องมาตานะจิก็เลยเพชรสีไล่ติมาไม่อยู่ล่ะดิพะย่ากะตาวกะริชุ่ยเมยะเดเตียก็ฮ้อตั๋วเดอธิเปะผิดนี่ ဒါကတပ္ပညတညာညာတယ်တချို့ကြတော့ဘာပြောလဲဒါကယဟန္တာဒီနဲ့ဆိုင်နေယဟန္တာဖြစ်မှသိယဟန္တာဖြစ်အောင်ဒီသစ္စာ၄ပါးသိအောင်ကြိုးစားရတာပဲအဲ့တော့ယဟန္တာဖြစ်ပြီးမှဒီသစ္စာ၄ပါးကသိရမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လို့ဖြစ်နေတယ်ဝိပဿနာရဲ့အကျုပ်ကအယုံကဒီဒုက္ခသစ္စာနဲ့ဒုမူရသစ္စာဖြစ်ပါတယ်ဒီဒုက္ခသစ္စာဒုမူရသစ္စာ၄အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသဘောတွေကိုညာနဲ့ထိုးထွင
Arikama Niroda this Agodime. And Nida Nibangola, I only need a message posing Dego Langi, a message machine need a Megan Diego Shiba, Domo, Conobago, Maga, this Alucova, Arikajama, this Alibaga, Sony on Tima Pit. You know, Dinegaga, Dioga designed, Muria designed, Muria designed, Adinaga, Machuga Musuro, John Joseph Brisa, and Mubat, Voria Matido. Matida, the Muria desa, Corret, Ditama Ditile, Machin, I know. Toga desa, Mia, Nida, Diogla, Nangala, Yogia, Yobrama, Nambrama, Dileshulo, Mia, Bulu, Giovano. Toga desa, Dida, Dama Ditile, Machido, Daja, Dama Ditti, Mia, Nida, Binya, Jensenego, Piercing, Nidi, Manula, Nide. ဒီလသမားတွေပညာတိခတ်သုံးရအကျင့်များအဆုံးအမတွေကိုဖြည့်ဆည်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်တွေလဲဒုပတိပန္နကျင့်စဉ်လွဲချော်သွားတာကျင့်စဉ်လွဲချော်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီလသမားတွေပညာခေါ်တဲ့တိခတ်သုံးရကိုဖြည့်ဆည်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီဖြည့်ဆည်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေအပြည့်ရှိလာမရှိဘူးအဲ့ဒါတော့တော်တော်လေးအလေးနဲ့စဉ်းစားရမယ်နော်ငါငါကျင
Maharan Dedi Nama, Tubribana Jinzin Lachone de Bogodi. Dadanam Piachin Yasuma, Dadanado Gobin and Dopia Silia. Datu the Madri Piachin Idiadi Hudo Kana A Night. Baharan Boka Soga Jingo Dedi Nama, Baby Dedi Mi Tilopentari. Dadanam Piacida, Abishi Machis Raga, Gabila Yahan Tong Kanakan of Johnny Varina. Kadaba Piachin Letega, Gabila Yahan Mida Zuruga. Tamago Adama Lokajare, Adama go to Mat Lokajare. We need go, we need Moku, we need Hotago, we need Hoku Sadiji. Lude goes home again. Gutamago Adama, Jore Tema, Gunaga, a chip pavare. Piaging at the other Madi Vinadika, don't go to Roma, or the droga to Roma, Lubu, or Tamago Adama Lotave, a Duruga, Arab Papil. Dinati Gabila Yano, Midazung Yaga, Chuja Lujadelo, Masidibu, Taja, Nana Chesid, Lodi, a Jila Majula, Chinidi. အဲ့ဒါဟာငါကျင့်ကျင့်လို့ကျင့်နေတာပဲကျင့်စဉ်လွှဲချော်လို့ဘာမှအပြစ်မဖြစ်ဘူးလို့မထင်နဲ့နော်ဒါသိအရေးကြီးတယ်အဖေနောက်တစ်ခုဘုရားရှင်ဘုရားရှင်ရဲ့တရားဒီဟူသောခန္ဓာအင်္ဂိုလ်ပုဂ္ဂိုလ်စောကနေတည်နေတယ်
Dali Nalle or Nenetap Yom. They did that mean that daughters in a car, don't hope. Paya Mapchikin, a carunga. Duma Paya along Loda, quiet, a Payalu Cobra, Macaudi. Pekama Payalu Colle. What even a shriveling omnino, loving your dana, yard a car, don't hope, many a ponyan, ni bango, mi hobu, and chinkama, Yashi de Akama, Payalu Colle. That your Paya Piazuraha, Lagoda, dear Govago, Payalu Colle. လောကုတ္တရာတရားကိုဘာမရခင်ကရှိနေတဲ့သိတတ်တာကိုဘုရားလို့မခေါ်။ဒါကြောင့်ဘုရားဆိုတာဟာဘုရားရဲ့ခန္ဓာအင်းဒီလောကုတ္တရာတရားကိုဘာတာဖြစ်တယ်။ဘုရားရှင်ရဲ့ဒီတရားဒီဟူသောလောကုတ္တရာတရားကိုဘာလို့ခေါ်တယ်။တရားဒီဟူသောခန္ဓာအင်းကြီးကိုလည်းပုဂ္ဂိုလ်စောကနေဒီနိဗ္ဗာန်ရဲ့ဖြစ်လို့လေ။ဒီလောကုတ္တရာတရားကိုဘာဆိုတဲ့ခန္ဓာအင်းကြီးဟာဘာနဲ့တိဆောက်တာ။ဒီလားသမာဓိပညာသိက္
Musoro. The letter money been a dega do yago, so ni on Jima, Yajime, Lago, that Yadigo, do be Boka, so Ganidi, Manula. Tajo. Jinzin, Lecho, Jindi, with a new Daganaroma, and Madame Holy Way and Gone, and Nola no daddy at Dule. Jout head Dumbo be done at Davy, do what eh, Tajo, with a new. We bother us with a loque, ha. Pago, we bother not pity as I let within Kanakan of Johnny Varino. Lizadi, when they now we day, I got a heat, dammy, but the day we bother not Tadani Tagraga Shintan. D. Doga is a mea needed Kanangava, a day naga, Bissovans, and the Sadimu, the champion, D. needed Kanangava. The Muria is a mea needed John Joseph, Risa, the Muba, the Hodiago, and Lisa, Toka, and Nada, look, Koso, and the Tudu, the Achia, and Dopi. Shuba, don't that needed a bango, Dalia, we bother not look Korava, Boyago, Machin, and Man needed Lunga Yago, we bother not look Honida. Pinya Brahma, Macquaven, Borarigo, Shujin, Lushu, Machin, Lumani, Lunga Yamugo, we but Halu Yonida. Mohu, Dali Goka, the Tibur, no? Okay. Anyway, we but an air sugar, I only got the Lodom Yanido, Gonaga, Tinshaya, Luguyagan is a video, we but an air sugar. Should be the Chinkan Jay, eh? Now Benjay, a Junjan machine. A dinama, Matina Mamianari, Yodin, Nanigo, let him your bubido. And this I do got another like I don't name me sugar, so we delude your jet. ညွန်ကြန်ထားတဲ့အခါကျတော့ဘယ်လိုလုပ်စားပြီးရှုမလဲဟုတ်တယ်မလားတသမအေဒယအတိတရူပန္တံယသမအတိတရေဝခေနနိမံဘုံတံပတ္တံတိအနိစံခယတိနာအဒါဝိသုတိမေအထကရာဒုတိယတဲ့ဆံမျက်နှာနှစ်ရာ၄၅မှာညွန်ကြန်ထားတယ်နော်အတိတ်ကဖြစ်ခဲ့တဲ့ယုတ်တရားဒီအတိတ်မှာပဲချုပ်ခဲ့တယ်အတိတ်မှာပဲဂုံသွားခဲ့တယ်ဒီဘဝကိုရောက်ရှိပြီဘယ်တော့မှမလာဘူး ဒါကြောင့်အနိစ္စခရတိနာဂုံတတ်တဲ့အနေသဘောကြောင့်အနိစ္စမြည်တယ်လို့အဲ့ဒီယုတ်ဒီကိုမြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့အနိစ္စလို့ရှုပါသူကဒီလိုညွှန်ကြားထားတယ်။အဲ့ဒီညွှန်ကြားချက်အရဒါဟာအတိတ်ကိုစပြီးသူကဝိပဿနာရှုတာပါဠိမှာပါဘူးလားမင်း။ရှုကောင်းနေတယ်။ခေတ္တကမရှုကောင်းဘူးပြောတာ။စာမကရှုရမယ်ဆိုတာအတိတ်ကြာ။ပါနေတယ်။နောက်တစ်ခုယန္နာကတ္တအနန္တရဘဝေနိဗ္ဗာန်တိတ္တတိတံပိတ္ထေဝခိယ
ရှိတယ်အဲ့ဒီအနာဂတ်မှာဖြစ်မဲ့ယုတ်တရားတွေရှိတယ်အဲ့ဒီအနာဂတ်မှာဖြစ်မဲ့ယုတ်တရားတွေတံပိတတ်သေးဝခေတ္တိအဲ့အနာဂတ်ဘဝမှာပဲကုန်သွားလိမ့်မယ်နာတတောပရံဘုံဂမိတ္တိအဲ့အနာဂတ်ဘဝကနေနောက်ထပ်အနာဂတ်တစ်ခုဘုရားမှာကူးပြီးမသွားဘူးဒါကြောင့်အာနိစံခရတေနကုံတတ်တဲ့နေသဘောကြောင့်အနိစံမြည်တယ်ဆိုပြီးဒီလိုဖွင့်ထားရှုဖို့ညွှန်ကြားထားတယ်နော်နောက်တစ်ခုရံပိစုပ္
Nogan in Ottawa, Gudora, Machine. Taja, Anisan Kiatina, Gonda, and Nedwaja, and these are meetings, so we point out. Eragara was a note. We bought Nago, son, shoot it a bang hunter, cut Jay shoot it a bang legal to get them beat up of it, no? Not a good young is that Dandami, is that Dami Wakia Dina, Beta Bawakisidi, Anisan Kiatina, is that Yodiagale, is that Dama Gonda, a beta, Verma Kubi, not well. Beta Yodiagala, Beta Mabe, Chodora, is that Dago Verma, Kubi, Malabu, Daja, and Isaac. Gondad and Edwaja, and Isaac, Mire, Eddie, we brother, and she would do it, Nyonjata. Eddie Nyonjaga, Bago, Gogabi, Nyonjala, me, Konaga. Young is Yeruba, Dida, Nagada, Bisobana. Sadi, Piachi, another Lekana, Dodangan, is that Chibi, no? Kanda, we got Nayo Bali, Doma, Dodan, Yanichi, Piach, a day Naga, Chid.
အတိနာကပစ္စုပန်အစ္ဆဒပိဋကဖြစ်တဲ့ယုတ်ဒီနန္ဒီကိုဝိပဿနာရှုဖို့ညွှန်ကြားထားပါတယ်။အဲ့ဒီညွှန်ကြားချက်တွေကိုဥထေရဲ့ပန်းစင်းပြီးတော့အထက်ကကြီးမြတ်ကလည်းရှုခွက်ကိုယုံလုံးဖော်နေခြင်းဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ခေတ်ကတော့အဲ့ဒီအတိနာကမရှုကောင်းမှုဆိုတာကိုသူတို့ကပုံသီထားကြတယ်။ဘာကိုကိုးကားတယ်လို့မေးတော့ဟောဥပရိပန္နတပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့ဗတ္တိကရတ္တသုတ္တံလေး
Adidang abadensa anagadang dilupiah hotel. Adidang nana gamaya adikku melayu. Nabi genggi anagadang naga gumuhyau. Yada adidang bidana adik kana ngabaga cusung kebipide. Abadensa anagadang naga kana ngabat dalam yang ladibu. Taja adik kana ngabaga cusung kebipide adu adikku melayu. Anaga kana ngabaga melayu ladide adu anaga gumuhyau metangdan dilupiah gahor. Aido. Nana gamaya Malaya busrago, Tegras Yarago, Nana gamaya did, and I did he, Nanu Gizia, and I did in the Malaybane, Dilu Quinta. Anagago, Mahira Usra, let, and I did he, not but here, and I did in it. Mulin, don't have you, Malibane, Dilu Quinta. Palet, and I did it. Nanga looks where you then, Nahanga Halus, where you then, Eddie Lu, a decana never had a chosen to be fitted, Daja, the decana never a bonnet. Ngalulat dua suami ini, ngahalulat dua suami ini. Anaga kanan ngabah le, macam la dibu, macam la di ready. Anaga kanan ngabah gule, ngalul dua masuane, ngahalul dua masuane, lu dilu biar. Tadi pun sojia mian di, tengkar kat tuhan itu, tu iusan itu pun sojila sura, mahu bawa di bawah dekat ada tu dango fiasinga, aje jauh gule hobi dekat, aje fiasing gule orang jangan sentar. Tadi leh dia sura bahal, megule mebiro ma fiasing hotar, no? Ewa roba hode di da madan nandi data nandi dumanwa nedi ngaya yodhya di adiga di lo phyukhe re so bi adi phyu de yodhya bone ne de mu nandi dia go phyu sin yin adi go lai de kho re we na tinya tin khara win yin ni ma le nandi ya di ma le pounsan du bae kho re di lo di ho cha che ka ba byo da le adi khana nga ba apo ma ne de mu nandi dia go phyu sin yin adi go lai ni de kho re adi ne de mu go le deidha bi nanada so bi athakara ka phwin tha ba de deidhi ne chin twa bi ne de ni mu be Yang yang nama itu lelaka, adik melayu khusyuk apa le? Ewa ruba hode di da madana di da ta nanti na temanwa nedi. Ngaya yodia di adik dongga di lupa kira sobi adik fide yodia bone ni demu nanti dia gua mampir sih busu adik gua melayu khusyuk. Oh, wujud nanti jangan kira wujud ni malam bungsan tu hotar. Tanya adik kanan ngapa apa mana ni daya adik gua layde. Adik kanan ngapa apa mana ni daya adik gua melayu khusyuk. Telur apa biar apa masih wahyu biar apa? Ma biar apa? Tiada solusi lagi kalau adik kanan ngapa bawa ni, tenar di tipi ni, adik gua lain ni dah kore. Adik kanan ngapa bawa mata tenar di tipi macam ni, adik gua malai pun. Tenar di tipi macam ni, balu apa? Balu apa macam ni? Biru macam ni. Besok bangja dolar, besok bang kanan ngapa jalan dolar, biasa ngapa balu hole. Besok bang ni saya orang mana dah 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 wibad dari wibad nak cium. Cium apa mah? Ada hiran, ada gopan, ada hiran. Tenar di do di macam ni, am macam ni, naik do. Ada gopan tenar di do jom biasa macam ni do. Jelupun tar, hot tar.